Yes, apwoyo tutwal, apwoyo tutwal, apwoyo tutwal. In ma ineno uh, Tommy Bear TV, man eni tyen ni watye ki special edition me lok kom tuku. Uh, nino ma tyen watye ka keliwu ladit ma loyo lok man me boxing, ma loyo aloya ki i Northern Uganda, ma loyo aloya ki Uganda kikome. Man ladit Mulindra Dennis kacel ki lawote Ismail. Now, uh, lok ma tye aye wamiti kong oluto wun macalo oneno Tambi Ber TV obed tye ni lok kom tuko ducu kati okor ki kore ma neno ducu i man YouTube channel ka ce pe subscribing cere wek subscribing oyot oyot wek waneno kit macalo lok kom tuko ni kede. Now, wan ongeyo boxing obedo tuko mo ma pire tek tutwal i Northern Uganda dok pire tek tutwal all over the world ka ce in ineno dano macalo umagi dano madongo ma gutuko pi Uganda dwong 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 adada dong i nino ma tyen amito kong wangeyo kong jo ma eni man me Gulu Boxing Club eni Gulu Boxing Club tye ya boxing club ma nonge i Northern Uganda en oweko tyen awaci ka akelgi botwu wek wun wunge kore ki kore kit ma nongo kwogi tye kwede kit macalo gin oyabbe kwede ngo kikome ma okelogi tyen kanyi wek oluto wanenu kit ma nongo waromo wot kwede kore ki kore. An bene dong akwalo ngweco atuco nyinggi o botwu, but oduto wacito ka anyim dong wamede kong kit ma nongo waromo neno kwede kit macalo wajologi kwede. Ya, apwoyo tutwal awobe. Ya, apwoyo. Ya, an kilwonga ni Mulindra Dennis Odonga, nying macol ma mega. Uh, angeyo ni acako tuko boxing in 2018, Yeah. ma nongo atye i P7. Eh, not 2018, 2008, ma nongo atye i P7. Then abedo i kare me tuko me donyo i national team. In 2012 abedo i kare me donyo i national team me represent Uganda i Olympics ma obedo i London. Then aneno ni Uganda owaco ni cal-le pe iromo me cwalo team pa Uganda, Uganda ki pe ocito. Then dok i 2016, then dok abedo i kare me bedo i national team bene me cito represent Uganda. Penyo dano weng ni cente pud dok bene pe romo cwalo timo weng dok me cwalo dano dano weng keken me timo weng. Then abedo i kare me joining KCCA boxing boxing club Kampala. Then KCCA then aneno anongo ni tuko i Northern region botwa calo Gulu peke nyo calo i Acholi peke then I deciding me canceling contract wa ki KCCA me dwogo gang. But gin mo ocwero cwinya weko a canceling contract KCA me dwogo gang. KCA abedo ki coach ma kilwongo ni coach Piero Gaba Vicky ma nongo en Yeah. team manager ma megwa me KCCA. Then obedo ka tita kit ma history me boxing obedo cakke ki i Uganda. Wa ni boxing eh, boxing in general cakke ki i Gulu. I kare ma boxing cakke ki i Gulu, onongo tye prominent boxer ma kilwongo ni George Olwelo. Eh, i nge ma boxing cakke ki i Gulu, then ocito Bali, a ki Bali yako odwogo dong Kampala. So right now, as I talk, Kampala obedo dominating boxing. Ma nongo inongo ni gen dong pol weng nongo tye botgi. An ki aneno clubs nongo tye dwong more than 50 more than 60 club ma nongo tye a ki i Northern Kampala. So ma winyo story then I, I really feel pity ni dong ka dong wan kombeddi an atye kena i national team ma tye ka ki actually nyo ki i Gulu. Then dong mo lutuku ma nongo gi ma gitye ka generating gin dong ma nongo me replacing calo kakare ma bedo kwene. Then ma Yeah. pud atamo gin myero anongo ni myero adug ko gang. Then ni adugo gang acako ki neno kit yo me neno ni ki restoring Gulu Boxing Club obedo tye because Gulu Boxing Club ka atemo neno kit me history then anongo ni George Iwelo ma obedo the first Uganda ma otingo gold medal i Commonwealth ma otuko ki ngat ma a ki i Switzerland en obedo i kare me loyo gold medal and ka ineno i history me ke ka icako following i Google i Google then inongo ni George Iwelo was the first Uganda me tingo gold medal i international game. So ma abedo ka neno history eni then anongo ni myero adug gang. Then I deciding me tuku gang en acako neno ki yo me cako restoring tuku me neno ni I'm raising young star like Okello Ronald, Lakay Sarah, Cham Geoffrey, Amoko Innocent, lutuku madwong ma wa raising an ki aneno Okello Ronald kombeddi tye the most represent Uganda tuku ki ki bronze medal bronze medal i Africa mo en aye the the achievement mo wanongo ki the first achievement mo wanongo en 2019 ma wa launching Gulu Boxing Club i 2018 launching Gulu Boxing Club then 2019 obedo i kare me registering four gold medal in no national national tournament so Yeah. 4 gold medals and 2 silver, 2 bronze. Let me say ni wacwalo lutuku ma romo angwen a i kom lutuku ma romo angwen acel keken aye odwogo labongo medal. So dano lutuku aboro gudwogo ki medal ma dano aboro en gold medal obedo angwen and the best female boxer i Uganda ma ki nominating en obedo Laker Sarah ma kombeddi en bene pud tye ka medde. So ka ineno kit me tuku ci inongo ni performance ma megwa tye maber but right now gin na dong cakke ni waneno tye ka dwoko wa calo wan tuku me nyo club ma tye ka a ki i Northern region nyo i Acholi sub region calo Gulu Boxing Club ene inongo ni cakke ni tuku jami ma ituku nongo cakke ni peke ma nongo cakke ni watimo training locally kare ki nongo cakke ni bene cakke ni sparring gini ki dong cakke ni gin na dong bedo challenge madit En enongo ni lago odilo myero obed i bar gwe odilo. A Enongo ni me boxing me kene enongo ni dong cakkene dimension me ring nongo pe watye ki ngec iye ma nongo cakkene weko bedo challenge. Ka wacito Kampala dong nongo kit me balancing ki ring nongo cakkene aneno yelo yelo tuwa ma nongo ento aye challenge ma ka inen calo wan ma watye ka neno kombeddi TV kombeddi ma nongo kubo wan calo Acholi Wan calo nongo myero dong waneno ki yo me link ma wek waneno at least ka waromo bedo ki personal ring ma nongo at least romo bedo i Northern regions ma nongo organizing some international game nongo bedo within botwa kare keni ki supporting boxing club with maybe the gloves training equipment like gloves ring boots hand wraps like bandages gear mouth guards head gear those are the things ma romo weko nongo Kit me tuko romo weko wakin ki Kampala. An Kampala ka ineno wek kit onongo gitye kwede, nongo lacoya ni tim ma nongo tye a i kome weko obedo kit ma bedo ki kare me dominating tuko nongo ki i Uganda. So gin gicung. So an bene appealing calo kare ma mega calo Acholi ma nongo itye ka neno TV kombeddi ngeyo wunu ni gang dong obedo wan bene nongo pire tek bene ka in icito imwoco bene Kaka ma mege ma nongo bene nongo gitye timo maber calo like Okello Ronald mubedo i kare ma lacol mucito ka representing Uganda i Cameroons mubedo i kare me UK bronze medal so en aye gin ma aromo waco ki lwak ma tye winyo ni ange aromo gin ma aromo waco ne en apwoyo iya yom me kubo wan live TV right. Yes, apwoyo tutwal, apwoyo tutwal Mulindra. Um, nyi kikome kong mono nyi tye anga pien pe iwaco maber kom nyi kikome. Kop niang kikome tye Mulindra Dennis Odonga but ka ineno nying ma odominating kit me tuko en obedo Mulindra Dennis. Okay. Okay, uh, yeah, pire tek tutwal ni olo to dano be gungeyi pien uh, ca mukene wai ah Mulindra eni dok nying acweli kodo. Itiyo ki nying eni ni pe nga pe nga iye tic ki Mulindra dok. Eh. Pe gin ma pe ni ki doo pe tye bene tye mix ento gin ma pire tek en gin ma watye ka timo gin ma promoting nying kaka ya en gin ma aneno. Ya pire tek ya amene olo to jo mukene koni dok penyo ni ah Malindra en dok loko leb acwali maleng ngumane dok acwali ni oa ki kwe ya boro pire tek ni ginge ya um ya wek adok kong angec kong apwoyo gin ducu ma iwaco gin pire tek dok wangeyo ni wan ducu ma watye i USA nyo jo mukene ma tye i lobo UK jo pien jo ma neno TV tye madwong so wamito olo to uh, in macalo no itye woko inen bene inge in ma tye i Uganda bene inen inge ni watye ki group me uh, boxing ma tye nonge i Northern Uganda ma gitye ka mito kony ma megu uh, pire tek tutwal in ma itye kun ni ibed ki cwiny mere moni manok me neno ni ikonyo jo eni pien ni pire tek tutwal ni gin gumed rwom me tukogi obed rwom ma lamal. Ka ce ineno jo mukene dong a ki i gurup ma megi kit macalo en owaco ni ni uh, gicito oluto man ma kilwongo ni uh, championship ma gucito gutuko gukati ki bronze mono onongo gin maber tutwal. Ladit Okello obedo i Gulu Boxing Club mono gin maber ma gin onongo ma pire tek. Now um, amito ka apenyi kong wiye wiye ladit Mulindra uh, Gulu Boxing Club oyabbe awer kikome ki dong uh, kombeddi-ni dong tye ki dano adi iye? Ya ka ineno kit ma Gulu Boxing Club wacako kwede ka awacci ni en obedo inge ni ka in ineno dano i kaka mukene gitye ka camo ringo wun dong ityeko camo ajwanga so oweko abedo ka neno gin anongo ni calo wan calo Acholi Gulu Boxing Club myero obed tye nongo obedo con so onongo nyinge tye oto then aneno ki yo me wek eco Gulu Boxing Club wek obed fully registered and dong watye i gin eno ni ma kombeddi en tye fully registered. launching ma wa launching Gulu Boxing, Boxing Club official obedo mere kong underground ma i 1996 nongo tye ento nongo pe obedo tye ma nongo tye ngom kur kur then wacako waking up cakke i 2012 en wacako waking up me neno ni Boxing Club obedo tye then ma ki confirming wek dong ni Gulu Boxing Club tye obedo i 2019 ma obedo dong fully registered to Uganda Boxing Federation and National Council of Sport and IBAF. So ka ineno kombeddi, abedo i kare bene me neno ni anongo kwan ma nongo me yena me coaching ma kombeddi an calo ma aloko ni IBAF star one coach ma nongo iromo training boxing around the world ka mo keken ma i kare ma atye course eni bene I was I was the best kit me timo practical Practical ingeyo ni ka itye ka pwonye kit me bedo kit me coach ipwonyo be practical ma myero me nyut kit me coaching dano so I was voted abedo the best ene kin jo ma obedo ka train me timo course me me coaching boxing right now I'm happy ni ki i northern region be at least watye ki coach coaches ma romo aryo ma gitye certified ma tye acel kilwongo ni Omony Hussein ma obedo calo secretary bene me Gulu Boxing Club but been bedo committed i kome ki lapwony so kit mukene bino me miyo tips ki an dong Mulinga eno aye gin ma aromo waco so gang bene watye ka buko mac so wun ma nongo tye ki ker ma neno ni wacung wunu ki team ma nongo tye gang eni wek bene pud ka wakuto mila wa pe ka owinye bene cwak piny kit ma watemo kombeddi Sample okelo Ronald Bochek otimo gin mo i Cameroon ki bronze medal ma pud dul nono. So en aye gin ma aromo waco. Yeah. Yeah. Moro pire tek, pire tek tutwal ka ce uh, dano ma nongo a ki i Northern Uganda kenyo kelo jami mabeco dok bene nongo pilo wi acwele tutwal uh, pien wangeyo pol kare dano tye ki wic moni ni boxing pe tye tuko maber tutwal. Amyero ka imi kong tam ki dano kong manok i lok me tuko boxing pien lunyodo mukene tye ma giwaco ni ah tuko boxing pe tuko maber koni icito iye kono ilwenyo ka nga ki nga gini so ka imi kong olo to tam pi lutino ki lunyodo wek gunen ni tuko boxing gin maber in imini tam ango kong ki jo ma kite eni? Ya, inge ni dano inge ni dano neno me tuko boxing calo obedo tuko mo me gero. Ah, eni tuko boxing obedo tuko mo ma ka ineno tuko mo me woro pur. Wiya po i 20 Wiya po i 2012, abedo ki wor mo ma ngat mo obino otemo wor i koma ma pe amito locone. Then police koni bene obedo i kare wek in kiromo guri pingo pe loco awaci ni no in ka itye lamony like ka in ibedo dano ma ituko ne ibedo ki woro because ne ineno ngat ma pe otuko tuko kwede bene pe mit. Because kit gin mo keken ma ilane ki nobo gudo komi. So i cik me tuko boxing ka ngat mo otuko dong cik pe ye ne me lweny locally, lweny mogo ata ni, lweny mogo man me kin gang, lweny mogo man me laro ngom, lweny mogo, lweny mogo adada cik pe ye because boxing ka in ilwenyo nongo kimiyi pwod me mwaka abiro, mwaka abicel ka in ilwenyo in ma kiniang ki proving ada ni in dano ma ituko and you qualified. Ah, ki bene boxing dano tamo mere ni ah, peko macalo kene yelo dano, dano tamo ni latuk boxing in ilwenyo ka ituko ka ituko boxing de ilwenyo ki ngat mo keken kilo kede kilo ma kato migi. Kane boxing you know, ah, cik pe ye ki ngat mo no eh, kile maybe kile tye 80 me lweny ki ngat kile tye 40. Ah, boxing kene nongo ni eh, lightweight tye ma nongo tye 60 Middleweight tye nongo 75. So in ituko under your weight categories. Ma neno ka in i kilo 40, myero ituk ki ngat ma tye kilo 40. Ka an atye kilo kilo 80, ca an Olila eni, myero atuk ki ngat ma tye kilo 80. So ene rules me boxing. An bene cik me boxing, myero pe ituko ki cing nono, bare hands. So nongo myero ituk ma nongo iruko gloves i cingi, Itwe bandage ci yako kibbe ki gum shoes nongo yako cik ye ni me dong boxing. So ka ki ye ni in idong boxing ki ci nono and bene i caa me tuku boxing all the referees, the referee and judges nongo gitye ki technical official ma nongo i caa me tuku boxing ka nongo kineno ni ngat eni dong pe twero pushing on with boxing nyo tye ki goro mo nyo injury then myero nongo kijuk tuko nongo kiromo wek technical technical knockout nyo RST so en aye jami eno ni ma nongo nyuto dong ni ngat eni pe twero medde ki tuko so aromo waco ki lwak ni jone waweko wunu lworo me tuko boxing because ka ineno obedo tuko boxing. It is a game. Bedo calo odilo bene ka in pe itimo training not play. Ka in itimo training nongo in ngat ma ngat mutimo training ka ngat ma pe otimo training neno ngat ma gin mo ngat mutimo training nongo timo gin mo matek when in in I feel like I cannot but when, when you did the training ma dong itimo training nen nongo iromo timo gin mo. So the only thing gin ma awaco ni wa pe wun lutino wa aye training because Lubanga miyo papat cakke mi wer cakke mi kit me myel cakke mi kit me odilo wer odilo cakke mi tuk mo pat so iye dong gin macalo in lajol myero inen kit yo me molding latin ma nongo lube ki ker ma nongo Lubanga omiye. So an kacalo an eni abedo latuko Ki i Acholi kany abedo, ki i Gulu kany abedo, abedo lagwe odilo. Pe ba agweyo odilo level ma lapiny, angwenyo i level ma lamal. An bene ki ngwec, angweco bene level ma lamal. Ento i kin jami wer wer, wer wer ba abedo timo ne. Ento i kin jami eno adek eni weng, anongo ni gin ma amaro weng ma anongo atimo ki cwinya ducu, en anongo ni boxing. Ki bene boxing anongo ni i Acholi kany kare ka enongo pe tye common. Yeah. Anongo ni ngwec, anongo dano tye dwong, odilo dano tye dwong. Then acako neno ni kit ma dong odilo dano tye dwong, coaches ni bene dwong. Pingo an dong bene pe ati ki talents ma Lubanga omiya eni wek bene kare na calo Acholi pe obenefit. En oweko an deciding me crossing abed dong tum abed i boxing wek me anen kit yo ma kare ka bene tye timo. En oweko so oweko bene neno amoko tam macalo kene me neno ni aweko KCCA o adwogo gang wek wawinyo dok nying man nyo oketo Ronald nyo Laker Sara nyo oketo Ronald calo ka representing Uganda kare Yeah. meno obedo just sacrifice. So aneno kit yo ango ma nongo calo an kare macalo Acholi benefiting bene kom mot ma nongo Lubanga miya because it was given free to me then I have to be with the heart of sharing to other people. So also ma ene bene aloko calo ki lwak ma Acholi ma nongo in itye ka winyo obedo TV nyo itye neno ne ni bene wabedo ki cwiny me sharing ker mo ni kede wek nongo calo kaka Acholi obenefit ene aye yo ma nongo waromo timone wek bene wadongo calo kaka Acholi. Apwoyo. Yeah, apwoyo, apwoyo, apwoyo. Mono lok maleng tutwal. Angeyo dong jo mukene ma tye nyo ki waci waci nyo ki ah, tam mene ni a tuko eni pe tuko pa dano weng i to na angeyo dong gitye ki cwiny mene me neno ni ya tuko ma tuko boxing pe tuko pa me lweny keken nyo me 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 nyuto ni in dong itek mada. Um, so yeah, um, moro gin ma tye ma pire tek. Now dong um, amito olo to wacit dong kong gin ango maber uh, ma imiti dano ma gitye ka nenowu otim yitwu uh, macalo Gulu Boxing Club pien wangeyo ni peko ma tye Gulu Boxing Club no tye. So amito ka itito wa peko ango ma tye ki dong uh, kony ango ma dano twero miniwu uh, niwok ki i kom peko ma nongo wutye nyongone ni kacel acel wek to wek olo to ka ngat mo tye ki cwiny moni me supporting wun nongo romo supporting wun kwan jo mukene ma nongo watye kanyo bene uh, waromo sharing ki jo mukene ngo kikome ma tye pien pol kare kit ma iwaco ni Gulu Boxing Club tye ma ki registering o ma nyuto nongo pire tek tutwal ni gin ma ki registering nongo tye official ma nongo uh, olo to gin dano romo nongo website wu kwe uh, ki dong bene ka icako mere kong ki peko uh, ki dong ngo mukene ma dano romo timone me konyowu ki peko eni ka dong wacito ka neno kwe ma dano romo nongowu iye. Ya, angeyo ni eh, peko ma calo kene ma neno yelo wiwa calo Gulu Boxing Club en no neno calo kene eh, gym calo me tuko ma nongo calo kene lutuko bino they are willing to train ma nongo calo kene an calo because an dong aneno ni I sacrificing my time no bed fully whether kono gin mo tye nyo peke myero ni abed tye kenyo so en anongo ni en onongo peko mo bota ko ento dong peko calo kene bedo tye en kelo wai ni cing acel pe timo gin mo. Yeah. Cake wene pe timo anga wene lworo pwoyo lwak. So kene ka nong an tye ka tyere calo kene me neno ni ki coaches mukene ma nongo watye ka tic kwedgi me neno ni nongo wa training dano nongo wan myero wabed tye keny whether kono gin mo tye kono pii amal tye nyo kono kot tye nyo kono kot peke nongo myero wabed tye. So kenyo aneno calo kene bedo challenge ma nongo team me training ca kene nongo pe me timo sparring gi, techniques gi, pad work gi, punching bag nongo calo kene bedo challenge. Ki challenge macalo wan calo Gulu Boxing Club ma waneno yelo wiwa period moni ma nongo Ronald tye ka cito iye i Cameroon en obedo ma ka ma watye ka bede ma nongo ca kene kit me renting kabedo ma watye iye ma pe dok wabedo ma nongo kiloro then wabedo i kare me nene kiloro because nongo gitye ka demanding like rents ka ma watye ka bedo iye. So wabedo i kare me bedo ka timo training mukene wabedo ka timo piny piny calo kene wacito i bar peke i stadium ma nongo watimo training watimo ngwec until. Waloko ki ngat eno ni kong oye kong wadug kong watim training pirwa ngat ma tye yubbe me cito i Cameroon then dong oye pi period mo manok then oye wa negotiate then pud dong oye owekowa. So oweko en dong waketo lok wabedo namba acel ni calo wan Gulu Boxing Club myero at least wa wayelle me neno ni wabedo ki training space ma megwa ma nongo wange nongo waromo bedo ka dorone within town kare kene within Gulu city ma nongo ka wanongo training space ma megwa ma nongo weko me because obedo nongo ni lutuku mukene tye ka a ki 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 Amuru mukene tye ka a ki Kitgum nongo gimito training ento inongo ni watye i kabedo ma nongo alega eni so ka nongo ni kabedo ma megwa nongo keken wabedo i kare ni nene wayubo kabedo pa jo mukene ma nongo ka wakelo ni eni national team nyo team ma nongo watye ka yubogi me cito tuko nongo wakelogi bedo residential ento residential ni pe romo kabedo awila ma nongo cakke ni bedo challenge so lega ma megwa ka inen nongo Lubanga blessing wan ma nongo wabedo ki training space ma megwa ni ngat mo romo cung kedwa ma nongo romo processing gitwa maybe kite ka mo ma kite term by term ma nongo romo weko keto yubo training then dong wangeyo kit me utilizing ento wangeyo kit me maintaining so en ni dong aneno ni en dong romo bedo ki challenge wa ma adek ma ka ineno neno na bedo wacci ni kit me dimension of the ring ma nongo cakke bedo peko wa pe ki ring ma nongo inongo ni i caa me train nongo myero wange kit ma lac i ring bedo kwede ento ni calo i northern region ma olubo ne kwanyo kong Acholi lango kong kwene kwene northern region ma olubo pe ki ring ma nongo inongo calo ka wan ka watye ka train ma nongo wa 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 painting me i ot ma nongo i kit me train nongo nongo bedo so wa painting ot ma nongo nyuto square pa ring ento nongo tol mo i teng ring nongo peke. So en aye nongo aneno ni te challenge, challenge me ma ka ne neno ki tye iye ma nongo wun ma wutye neno ki TV ka wuneno tye iye jami mogo matino tino wek one by one me kibando nyo ka watoro cingwa waromo ino kelo move ki gin ma myero en aye. Angeyo en aye gin ma waco challenge mogo matino tino calo en clubs gi eh, ma nongo me en me timo sparring angeyo ni atoro gin eno. Yeah. Mm. Okay. Um, so ka ka dong dano mito mino kony gumi uh, i namba ma me nyo gucwal uh, ka kwene pien ne oluto ingeyo kany ite nini watye ki uh, watye ki Sendwave uh, ma ngat mo keken romo cwalo cene ki kany o kunu i mobile money ma megi whether it being Airtel onyo um, onyo gwok MTN uh, kony dong ka ce ngat mo mito miyone uh, ocwal nining o botwu nining So angeyo ni kony ka kimito cwalo nongo calo an bot head coach ma nongo atye ka neno ni tuko odongo calo i Acholi botwa kenyo namba ma mega aromo kwanone ma tye registered Kwan kong mot kong. Ya nambane tye jero abiro abiro aboro angwen aboro aryo jero abongwen jero aboro abongwen aromo nwoyone Enwo kong ya. jero ya, jero abiro abiro Mhm. aboro angwen Mhm. aboro aryo Mm. jero aboro abongwen Jero aboro abongwen. Ane mobile money. So ka inen ngat ma nongo cwiny teke ni watemo ki kwot ki jo ma gang ma nongo watye ka coko bene gang. So nongo konyi nongo and go bot the rightful people. Yeah, um, mono gin ma pire tek tutwal in ma nongo itye ka nenowa kore ki kore. Wangeyo ni ya kit macalo Gulu Boxing Club tye club ma wano wajulo ajula dok wangeyo ni pire tek ni myero wami olo to pwoc botgi tutwal pi gin ma gitye ka timone pi Uganda uh, ki dong pi Northern Uganda olu in general. So in ma inenowa in ma olo to pol kare nongo itye kacel kwedwa i Tammi Ber TV ma mitte olo to imi konyi olo to namba cim tye eno ma tye ka ringo te ite cal te video eni ka ce in inongo kare uh, olo to ikwany kare ni ikwany eni ci icwal kite kony mo keken manok ma in itye kwede pien olo to konyo lutinowa eni ka ineno lutinowa yelle ki jami ducu ki kerogi me neno ni giolo to giyelle me kelo tuko maber dok gikelo gold medal. gikelo bronze i lobo me Acholi. Mono pilo wiwa tutwal dok gin ma pire tek. So nen ni oluto inongo kite kony mo manok in ma itye i UK, France, ka mo keken ma in ineno wa iye oluto kwany kare ni ya igo cim yere nyo inong kare oluto imi oluto gin mo manok kite ki dola acel dola aryo olu konyo waneno gitye ka wai gitye ka mito ngom gitye ka mito facilities ma nongo gin giromo yubo iye gedogi gitye ka mito ring mono jami ducu madongo ma gin tye kwede leke eni weng obicobbe ka ce inen wan oluto wakwanyo kitwa wakwanyo cingwa ci wamiyo oluto gin mo kacel acel pien kite kiwaco kene ni rom pe kiyubo pi nino acel ento ka in ikwanyo manok pi nino ma tye ni ngat moni okwanyo ngat moni okwanyo ribbe oluto dwogo gin mo maber tutwal pi in dok pi gin bene wan opwoyo tutwal in macalo nongo ibedo ka nenowa ya lawodi kono man ma kilwongo ni Ismail ko owaco wa gin mo oluto manok ngo maber ma en onongo ki i kom Gulu Boxing Club macalo en latuku ma myero kong wawiny ki bote bene pien oluto in macalo ladit ma iloyo Gulu Boxing Club nongo oluto ingeyo kit macalo lutuku tye kwede en kono onongo kit ngo maber i Gulu Boxing Club nyo romo cuko cwiny jo mukene ma mito joining nyo ko ki joining nining pien pe apenyowu kit angeto moni joining kwede ba wek ka ange kong ngeto moni ka mito joining timo gin ango. Ya ngat ma ka inen ni imito joining Gulu Boxing Club me acel gin ma waneno ni myero ibin ki waraga ma nongo nyuto LC ka ma ia iye, LC ma nongo ka ma ia iye ki dong nongo any complication nyo itye ki two mogo ma nongo cal kene ma nongo cal kene nongo tye ki complication ma cal kene nongo wamito nongo result eno nongo bed tye. Ki bene nge calo boxing Boxing pe ye ngat ma nongo tye ki ciling me tuko boxing. So, oweko bene en nongo mito nongo ngat ma nongo wa tye ka welcoming nyo tye ka registering ngat me acel nongo obed tye ma nongo nyuto result, result ma mege nongo myero onyut nongo tye HIV free, pe tye gin pe tye negative positive. So because en ngeyo contact remo romo gwenye dok pe tuko so weko i kit me boxing internationally weng bene pe giye ngat ma nongo tye ki tuko jonyo me tuko tuko boxing ento aye I think it's fine man. So dong wan calo in NKO dong wan dong wangeyo gin ango ma myero nongo watim me neno ni we improving on your weakness wek nongo lugoro ma in itye kwede because dano weng bedo ki goro maber ma neno ki yo me modifying goal ma megi wek odug nongo win tung bote. So en aye gin ma wan watimo calo coaches. Okay. Yeah, ladit Ismail, ka waco wa kong bene uh, kit macalo in uh, latuku ma itye tuko i Gulu Boxing Club, ngo maber ma itye nongone ki kunu? Wek kulu tuko ngat ma mito joining be ojoining. Ya, uh, ki tung bota, mm, jami tye madwong, jami tye madwong adada. Uh, I kine mukene tuko tye konya pien ingeyo in dano adana myero ibed ki yoto kom moni. So tuko ma in ituko weko olo yoto komi moni bedo tye. Now, uh, gin mukene ma tye ma an, an macalo Ismail atye nongone kama ene Tuko ma watye tukone ni pe watye tuko me neno gwok cen nyo ka eni but watye neno anyim watye neno ni gang gibedo nining watye mito ni wail nying kaka Acholi at large wek jo mukene ducu ma nongo giero neno ni aa kono ngo pien i Uganda ka eni nongo watye ki nying mo ni lulaki en aye dong giromo kwero ka weng. So wan macalo wan Acholi nyo an macalo an Ismail atye abino i tuko me nyuto ki Uganda oloo ni wan Acholi watye dok wan aye okwot waromo ilo nying Uganda at large. So en aye gin ma oweko abino i tuko me ilo nying kana ki dong me yot kom ki dong jami mukene ma bino i tuko pien ka itye i tuko olo ka ituko maber bene ci gin mo bene bino i gica ma megi so tye kireno ki dong bot buli ma gitye pud gingeng i cwinygi nyo cwinygi pud pe tye maber tutwal awacciwu ni tuko boxing obedo tuko maber adada tuko ma woro dit iye pien ka pe laworo pe giye bene ni ituk tuko boxing. Kit ma naka nen koc ca owaco kwede, ka itye ka donyo i tuko nongo gimini guide ma wacci ni ka in dong ilatuko tye jami mukene ma nongo myero pe itim, lweny atata gini myero pe itim pien ka itimo tye charges. So tuko boxing tye tuko me woro. So gin atamo ni omyero awac ki bul i luwedina en eno. Atamo ni apwoyo. Ya, apwoyo tutwal, apwoyo tutwal. Olo to pire tek uh, ni ya in macalo latin kwan pa ladit Mulindra ma nongo in ineno olo to wawinyo bene ki botgi eno uh, jami ducu ma tye ka timme i gulu wamiti olo to wakel botwu kore ki kore dok bene ka ce in ineno ni jo ma kite eni gitye ka kelo jami mabeco tutwal pi wan lutino acholi nongo pire tek ni uh, wabedo kunu wunu ka ngetgi dok bene wacuko cwinygi dok wacwako jami ma gin gitye ka timone-ni pien jami ya bulu kod teni-ni gitye ka balle madwong tutwal ento ka inongo mo ma olo to tye ka kelo lim ma giling pien ca mukene icako mot mot kite-ni pe inge ni ngo ma timme inge ni ah, ka ce ineno kelo Ronald kit ma ocito kwede ocako mot ento kit ma ka ma oo iye-ni odugo ki ciling madit mada mono gin ma pire tek ci in bene ma nongo itye ki cwiny moni me supporting boxing ya kwany karini namba cim tye ka ringo piny kenyo inong kare ni icwal yetgi olo to gin mo wek nongo gin gunong bene ki dong bene wun jo ma nongo tye gang kunu olo to ya wuter calo pii amaragi nyo piigi gin mo keken ma in iromo cwale kunu Ah, ka ma wun wunongo iye ka ma tye ka training iye te nini kono tye ka training ka kwe wek olo to dano onge kong bene Yeah, I think it's one of the training Layibi, Chukoga, Lewe Crossing, Kampala Highway. Mano pe o kenyo, be pe bor ki Union ma tye layibi kenyo. So nongo en aye ka ma wan training. Ki bene gin ma aromo waco ni ka ineno calo kene ngat ma nongo mito cwalo like maybe gloves nyo nyo bandages ma nongo itye outside there and you want to send ma nongo iromo cwalo bene i box number pa Gulu Boxing Club ma nongo inongo ni Gulu Gulu Boxing Club PO Box 1058 Gulu Uganda. So no gin support mo keken ma in itye ka cwalo nongo wan oo Gulu Boxing Club. So en aye gin ma aromo waco ni wan wanongo layibi tye i cuk ga kenyo ma ka ibino inongo gin ma watimo bene kunu pe watimo boxing keken watimo bene aerobics jo ma bino calo kene ka cutting weights mito reducing size size me igi ni eni weng bene exercise mo mapat ma nongo wamiyo gi i kodi dano ma ka obino gin mo keken ma ibino wange nongo i gulu boxing and bene pe idoko mo wapwonyo wa self defense bene amiyo wamiyo fitness bene ki jo mukene ma bino nongo calo cukul mukene ma gibino lokke fitness period me tuko calo me ngwec gi me weng nongo watye ka so ka i o i Gulu Boxing Club varieties nongo in ibedo kare me nongone. Yeah. Okay. Yeah, pire tek, pire tek, pire tek tutwal. Yeah. Uh, mono, mono, mono gin maber tutwal ka watye neno olo to konyo jo mogo mono igi no yonye ka ce nen giwai giwai ka i ka itingo agulu i kona no pe omyero iting ka icero kunu olo to itoyo bene. Yeah. Pire tek, pire tek. Wan okene dong myero be wao botwu kong ka inen wadugo kenyo wek dong wati kong wato yenwa kong bene. Yeah. Um, apwoyo tutwal, apwoyo tutwal. No, lok mumiyo agikki olo to ka ce uh, uh, bot dano wek olo to ka gin mo tye ma nongo pat ki wek ma peya owaco wek walor kong pi nino matin ni ka dong waneno gin mukene me atima doki. Apwoyo. I think gin ma aromo wacone en ni amito apwo lwak weng ma obedo i kare me watching wan gin live. Um, angeyo ni jo mukene dong penyo wigi ni mulinga iloko leb acel ca kene ka acito i dye dano wa inge mo acel wa i yo jone an atye acel ma ka ki lapaina atye wod paco so en obedo nying me tuko ma ocito omeya aye So gin ma myero awaci ni apwoyo wun actually amarowu ki nen jami ma tye ka watye ka neno ki yo me pilo wi kaka ange ca okene ka itye ka cito i dog lweny itye ka cito i lweny ka ma dano tye tek iye ca okene itemo kong yo me bedo style pa jo eni ma nongo myero irukke ka in imito bedo imito bino calo like maybe imito cito calo like i cukul then nongo myero iruk bongo ma nongo nyuto ni in itye i cukul nyuto ni in itye latin kwan. So angeyo ni angeyo wa beniang jami madwong keken gin ma aromo waco ni wapwoyo wun jo ma tye woko ma tye gudo kany ma tye i Uganda wapwoyo ma itye ka neno gin wan live en ye mulino Dennis pwod paco i coko gang ngat mo pe binywaro wa i lok me tuko boxing angeyo ni Kampala kare ma atero okelogi lake Sarah gi 2019 National Novice ki National Junior dano obedo ka penyo wigi Kampala. Ni joni mono, performance pa joni tye pat kede joni timo training ango? They don't know secret. Nge ni man boxing ocakke ki i Lunya, ocakke ki i Acholi. So Yeah. mega ni obedo gin mo ma nongo tye i cwinya con. So oweko dano tamo ni ka in wek ibed champion i Uganda myero itim training i Kampala. So oweko kombeddi Kampala dok ringo me bino ka nongo ngec dok gudo botwa kara keni. Why? Because of skill ma nongo wan watye kede. So amaro wun dano calo Acholi, amaro wun jo ma bedo ka neno i TV kombeddi, waneno wun wacung ki tim me gang watye, watye ka coko gang, watye ka jwero teng gang, watye ka goyo teng gang. Apwoyo. Ya apwoyo tutwal, apwoyo tutwal, pire tek, pire tek. Um, an ka amito donyo dong, donyo ne ma atimo nono pe iwaco wele do. So, Ka amito donyo. Ya, donyo i clubs, eh, donyo i club teka in ibidonyo eh, membership fee ma megwa waketo because inge ni pol lutino ma watye ka dealing kwedgi nongo jo kene already jo ma nongo tye i street ma nongo calo kene eh, ker me cene ma botgi peke. ma nongo weko lutino matino ma maro jolo gin nono, lutino mucako mwaka 15 nyo ki piny-gi-ni, nongo wajologi nongo ento in dano me calo ocito kwede malo kenyo-ni, nongo wanongo at least myero me icul gin mo membership fee nongo tye ma i wel man 100,000 ma nongo kadi iculo membership fee nongo in dong ibedo member me Gulu Boxing Club and bene wamiyi kare me signing contract ma nongo nyuto ni the period ma ibedo ki Gulu Boxing Club nongo So ka renew in contract ma migi ye then nongo kitimo lacen. So en aye gin ma aromo waco. Okay. Yeah, pire tek pien jo mukene kono myero bino ka donyo no no olo to myero nge wele wek icak saving ka ibidonyo mwaka manyen no olo to yubo cene mo bedo tye. Uh, yeah, pire tek Yeah. apwoyo tutwal in ma ibedo ka nenowa man eni Tammy Bear TV ma wakelo lok kom tuko ducu kore ki kore ki dong bene jami ducu ma nongo tye ka timme i area ma megi. An apwoyo tutwal me neno wa i ca eni ka ce in pe subscribing oloto cer subscribing wek oloto waneno kit macalo jami mukene nongo tiyo kwede kore ki kore apwoyo tutwal uh, medde ki nenowa dok bene ka ce wadugu lacen dok waneno jami mukene ma nongo kite tye kwede apwoyo tutwal.